Ya. Tumbén semengan mai, Dé. Ngono. Masih ada gaé masih. Cang mai kena cang ngalih gaé, Dé. Jadi gaé lah ya, Pak Yan. Ada, Pak Yan? Ibi nak kapeteng teka uling di pameran, no. Sing tawang nu pulas asané ya. Aduh, sudah pameran, aduh. Bukan nggak kéné kan, sudah dirame-rame. Sing tawang kéto, iya to, yang kenang mana? Nu asané pulas tuh naik kéné. Ya. Paling ijo man cang oto. Cang kurenan cang beling gedé. Puluhan tuh. Ya, cuman masalahnya, cang kan harus prepare biar pang ngidang untuk biaya melahirkan lah, pang ada cang bekel, sing cang lah bekel, ci, alih-alihan cara kéné, no. Luung tuh syukuri, tapi yang pang ngidang sih cara melahirkannya dengan normal deh. Oh, cang masih berharap gitu, ci, cang benyanya. Pang mudahan, Dé. Nyanya masih setiap check up, setiap bulan tuh, jeg. Aduh, bingung cang, Piot. Makanya lah, pang normal ya, doakan ya. Lah. Madu walian. Cing, kén nguda, kurenan cang beling, kurenan cing kali yang madu. Madu walian. Krémbat bungut cang jak kurenan cing ngaé-ngaé, cing, Piot. Cang besing nu, cing cara pidan, Piot. Madu, maksud cang madu. Madu minum tuh, madu. Oh, madu, madu asli. Madu asli, aliang yang madu asli itu pasti bau belajar kan. Meli. Meli, meli. Meli nih, meli madu, meli. Semengan suba tamu makebek, aduh. Pejalian. Yan, bang koné gaé. Apa, Yan? Gaé apa, Bin? Kon melahiran kurenan. Gaé apa kan tadi, Pak Yan? Pidan ujar sing magaé. Beling kurenan mara magaé. Ci, kurenan cang pidan gaé sebelum beling nak magaé nak, ci, ngaé-ngaé gén, ci. Apa gaé-gaé sing ada? Ci ngaé gén beling. Apa? Dagang taluh kan ada gaé. Dagang taluh makejang di cang dagang taluh, masa bareng cang dagang taluh. Pak Yan, sing lah nang pis lah. Rada pipis ngidih. Ngidih gaé apa ngidih pis? Ah, karangan meli madu dak ya, banyak lancar. Cang ngidih gaé, tapi madu dadi masih. Madu, madu, nah, den, udah lemah, lemah ini. Baca madu kan gaé kali. Kan gedé, Pak, ya. Makanya, Ci, ada ngades ke bedi, ya, kayak gitu harus anu terus. Nih. Nih madu, Bang, Pak, ya. Pipis, Bang, nang karuan, Ci, ikal meli madu. Ubé tengah apa, Bungo? Nih. Madu apa nih, Pak, ya? Ini madu asli, rasanya manis, tidak bikin istri menggerutu. Madu manis tutu ada nih. Joleh. Pak Yan, melian né nah lu anggon. Jai jaleh-jaleh nagih pipis anggon meli, ayo ci meli madu. Eh, belan kira-kira lahir tuh, kelahiran panak ci. Amun uling kandungan sih kayaknya bin 3 bulan sih. Nah, bin 3 bulan bisa kena ci pajak melahirkan nih. Pajak melahirkan. Karena ke setiap kelahiran ibu hamil tuh akan ada kena pajak, Ci. Cang bekel kerangon melahirkan kan sih ngelan, apalagi kena pajak, Ci, bin 3 bulan sih tepuk, Ci, di sosial media begencar tuh ibu melahirkan akan kena pajak. Dojo ibu melahirkan makejang jadi kena pajak. Eh, ibu melahirkan kena pajak ya? Iya, kan pasti kena pajak, Ci. Ah, ini kerepetan saya ini ya dulu. Si masa melahirkan kena pajak, Pak Yan. Sebagai warga negara yang bijak, ya taat pajak. Urin cang, Ci, taat pajak kan bang orang cang pajak. Ini apa nih kan pesuangan? Panak. Panak, Ci. Harta yang paling berharga tuh panak. Harta yang paling berharga tuh keluarga. Makanya. Cang kertas kena ini pajak. Cak deh. Ci ngeling kene, makanya setiap warga negara yang bijak tuh bayar pajak, nah, eh. Ci, bore nak pelih lagune tuh. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Makanya pelih tuh, makanya kena pajak ajak pemerintah, eh. Ya benar apa? Harta yang paling berharga adalah, oh, selingkuhan. Tadi kata anak selingkuh. Oh, tak kan. Cai ini deh, sing anak selingkuh, selingkuh tuh pang kena pajak ya, nak yang Cang harus engken, Piot. Sing kita harus, ya kan, harus kena pajak, Ci, deh. Ayo, cang sing mana? Berarti si orang cang bayar pajak tuh. Nah, makanya, wak nu cenik kita semang lagae, do nak ngae belingan malu. Do ci ngalih tunangan, do kumpul kebo. Kumpul kebo ge kena pajak, pang kena pajak kumpul kebo jani. Makanya, kan iba kena pajak jani melahirkan, bo ci ngeling. Makanya pidan KB itu nah, keluarga direncanakan ci nganten, pang ngalih gae malu orang nganten. Eh. Nih madu anggon. Pang manis hidup, Dek. Nih, dek ngeling. Nih madu nih. Madu alih, pang manisan hidupnya. Harta yang paling berharga adalah keluarga.